Berpuluh tahun lamanya, nama Azhar Sulaiman pernah menjadi simbol lelaki kaca idaman ramai, pelakon yang membintangi layar perak dan kaca televisyen dengan pesona yang sukar dilupakan. Namun, di sebalik sorotan kamera dan senyuman yang sering menjadi tatapan peminat, tersembunyi sebuah kisah yang selama ini disimpan rapi, kisah luka, kesunyian, dan penderitaan yang perlahan-lahan menghakis hatinya. Hari ini, untuk pertama kalinya, dia memecah kesunyian itu. Azhar tidak berbicara dengan nada marah, tidak juga dengan nada dendam, tetapi setiap kata yang meluncur dari bibirnya seperti membawa beban bertahun-tahun. Nama Cempaka Emalin Pahamin, wanita yang pernah menjadi pelengkap hidupnya, istri yang dipuja, ibu kepada anak-anaknya, kini menjadi pusat cerita yang penuh liku. Mereka berdua pernah dianggap cinta sempurna oleh orang luar, pasangan yang dilihat tidak pernah retak, pasangan yang berjaya menggabungkan keindahan cinta dan kemewahan kehidupan. Namun, di balik pintu rumah, ada ribuan malam yang tidak pernah diketahui sesiapa. Dia bercerita tentang titik mula segalanya, saat cinta yang dulu membara perlahan-lahan menjadi dingin. Ia bukan kerana satu kejadian besar yang meruntuhkan segalanya, tetapi kerana luka-luka kecil yang dibiarkan berulang hingga menjadi parut dalam hati. Ia bermula dengan kata-kata. Kata-kata yang menyakitkan. Katanya perlahan, matanya menatap jauh ke lantai. Bukan sekali, bukan dua kali, tetapi berulang, hingga akhirnya dia tidak lagi mengenali suara lembut yang pernah membuatnya jatuh cinta. Cempaka, menurut Azhar, mula berubah setelah beberapa tahun perkahwinan. Tekanan kerja, beban kehidupan, dan perbezaan cara pandang mereka terhadap masa depan menjadi bibit pertengkaran. Tetapi yang paling perit bukanlah pertengkaran itu sendiri, melainkan cara dia diperlakukan. Seolah-olah dirinya tidak lagi cukup baik. Azhar menggambarkan bagaimana setiap keputusan yang dibuatnya dipersoalkan, setiap kelemahannya dibesar-besarkan, dan setiap usaha yang dilakukannya seolah-olah tidak pernah memadai. Saya belajar untuk diam, karena setiap kali saya bersuara, ia akan menjadi peluru yang kembali melukai saya, ujarnya. Ada malam-malam di mana Azhar duduk sendirian di ruang tamu, menunggu Cempaka pulang, hanya untuk disambut dengan tatapan kosong atau kata-kata sinis. Dia mula bertanya pada dirinya sendiri, adakah ini harga sebuah cinta yang pernah dia perjuangkan mati-matian? Dan disinilah ironi itu terasa menyesakan. Dunia menganggap mereka pasangan bahagia, sedangkan dia sendiri tidak lagi merasakan kehangatan dalam rumahnya. Azhar mengaku dia cuba bertahan bertahun-tahun, kerana dia percaya pada janji, pada kesetiaan, pada pengorbanan. Dia menutup luka demi anak-anak, berusaha menjaga citra keluarga yang sempurna di mata orang luar. Tetapi semakin lama, luka itu semakin dalam. Bila kau hidup dalam keadaan di mana setiap hari kau dipersoalkan, setiap langkah kau diperhatikan, dan setiap kelemahan kau dijadikan alasan untuk menjatuhkan, kau akan sampai ke titik di mana kau hilang diri sendiri, katanya. Suaranya sedikit bergetar. Dia mengingati satu peristiwa yang menjadi paling sukar dilupakan, hari ulang tahunnya. Azhar pulang dengan harapan akan disambut seperti tahun-tahun awal perkahwinan mereka, tetapi sebaliknya, dia disambut dengan senyap beku. Tiada ucapan, tiada pelukan, tiada senyuman. Dia duduk di meja makan sendirian, memotong sepotong kek yang dibelinya sendiri. Momen itu, katanya, adalah saat dia sedar bahawa cintanya telah menjadi bayang-bayang yang tinggal di sudut rumah, tanpa lagi tempat di hati istrinya. Namun, Azhar tidak pernah menceritakan semua ini sebelum ini. Dia memilih untuk berdiam, kerana dia tahu setiap kata boleh menjadi senjata yang membunuh reputasinya atau menyakiti anak-anaknya. Tetapi diam itu akhirnya menjadi penjara.
Dan kini, dia berdiri di hadapan dunia, bukan untuk memburukkan, tetapi untuk membebaskan dirinya dari beban yang telah dipikul terlalu lama. Ramai orang fikir perpisahan berlaku secara tiba-tiba, katanya. Hakikatnya, ia adalah ribuan hari di mana kau tidur dengan hati yang berat, bangun dengan senyuman palsu, dan berjalan dengan luka yang tak terlihat. Dalam diamnya, dia telah menelan rasa kecewa, marah, dan kecebur emosi yang perlahan-lahan mengikis kekuatannya. Dia menggambarkan bagaimana setiap kali mereka berada di khalayak ramai, Cempaka masih mampu tersenyum, bergelak ketawa, menyentuh tangannya di depan kamera. Tetapi di rumah, sentuhan itu menjadi dingin, senyuman itu hilang. Kini, walaupun jarak telah memisahkan mereka, Azhar mengakui bahwa luka itu masih ada. Ia tidak hilang hanya kerana mereka tidak lagi sebumbung. Ia adalah bekas yang akan kekal, mengingatkannya betapa mudahnya cinta berubah menjadi senjata yang melukai. Dan walaupun dia berdiri di sini hari ini untuk bercerita, dia tahu kisah ini belum berakhir. Kerana beberapa pintu, sekali dibuka, tidak akan pernah boleh ditutup kembali. Azhar menyandarkan tubuhnya ke kerusi, jarinya mengusap perlahan cawan kopi yang sudah lama sejuk di depannya. Bunyi hujan di luar jendela seperti mengiringi setiap bait kata yang keluar. Dia bukan sekadar menceritakan, dia menghidupkan kembali setiap detik, membuat pendengar seolah-olah sedang duduk di ruang tamu rumah itu, merasai bau karpet lama yang sedikit berdebu, mendengar denting sudu di dalam gelas teh yang sudah tawar. Di sudut ruang tamu, ada rak buku kayu yang dulu mereka pilih bersama di sebuah kedai perabot kecil di Petaling Jaya. Cempaka pernah berkata, rak itu akan menjadi saksi cerita mereka. Memuatkan album foto, koleksi novel cinta yang dia suka, dan trofi kecil lakonan Azhar. Kini rak itu berdebu, buku-bukunya senget, album foto terselit di belakang timbunan majalah lama. Azhar menunjuk ke rak itu sambil berkata, benda-benda inilah yang diam-diam merekam bagaimana hubungan kita perlahan-lahan berubah. Dia masih ingat bunyi langkah kaki Cempaka ketika masuk rumah. Ada masa langkah itu ringan, disertai bunyi beg tangan diletakkan di atas sofa, dan suara dia memanggil, "Bang, saya bawa nasi kerabu nih." Tapi lama-kelamaan, langkah itu menjadi berat. Pintu dibuka dengan engsel berdecit yang tak pernah diperbaiki. Dan suara yang masuk bukan lagi sapaan mesra, tetapi keluhan. "Awak belum bayar bil elektrik lagi ke?" Azhar menceritakan satu pagi yang dia takkan lupa. Dia bangun lebih awal untuk menyediakan sarapan, roti bakar, telur separuh masak, dan kopi yang dia tahu Cempaka sukakan sejak awal mereka berkahwin. Dia ingat betul bau roti yang hangus sedikit kerana terlalu lama di pembakar. Dia menuangkannya di piring putih bercorak bunga biru, piring yang mereka beli di pasar malam ketika bercinta dulu. Cempaka keluar dari bilik, melihat hidangan itu dan hanya berkata, "Saya tak lapar," sebelum mengambil kunci kereta dan keluar tanpa menjamah apa-apa. Saat pintu tertutup, Azhar duduk kembali, memandang piring itu lama-lama, merasakan keheningan yang lebih berat daripada sunyi. Bagi orang luar, mungkin itu cuma momen kecil, tapi bagi Azhar, itulah bahasa senyap yang mengabarkan bahawa dia tidak lagi menjadi rumah bagi hati istrinya. Dia mula menyedari bahawa cinta tidak selalu berakhir dengan jeritan atau air mata. Kadang ia mati dengan perlahan, tanpa suara, hanya tanda-tanda kecil yang orang lain tak nampak. Dia mengingat lagi malam-malam di mana dia pulang lewat dari set penggambaran. Lampu ruang tamu akan tetap menyala, tetapi Cempaka sudah berada di bilik. Pintu ditutup rapat. Kadang dia akan duduk di sofa, membuka televisyen hanya untuk menenggelamkan kesunyian. Bunyi iklan sabun pencuci pinggan di TV terasa lebih hidup daripada suasana rumahnya sendiri. Azhar juga menceritakan perubahan kecil pada cara Cempaka memandangnya. Dahulu, tatapannya penuh kagum, seperti melihat lelaki yang dia percayai
untuk memimpin hidupnya. Tapi lama-kelamaan, tatapan itu menjadi analitis, mencari kesalahan, menilai kelemahan. Saya boleh rasa, dari cara dia memandang saya, seolah-olah saya hanya beban, ucap Azhar, tangannya menggenggam lutut, cuba menahan getar dalam suara. Dia menceritakan satu saat yang menggores hatinya dalam-dalam. Mereka diundang ke sebuah majelis perkahwinan teman lama. Di hadapan rakan-rakan, Cempaka tersenyum, memegang lengannya, membuat gurauan tentang betapa dia masih kaca, walaupun semakin tua. Semua ketawa. Tapi ketika mereka pulang, di dalam kereta, Cempaka dengan nada sinis berkata, "Kaca tu tak cukup kalau tak ada duit banyak." Azhar diam, hanya memandang lampu jalan yang melintas, merasakan setiap kata itu menembus jauh ke dalam dadanya. Di dapur rumah itu, ada satu cawan putih polos yang Azhar gunakan hampir setiap pagi. Pegangannya sudah retak sedikit, tetapi dia tetap meminumnya setiap hari, kerana cawan itu pernah menjadi hadiah kecil dari Cempaka di tahun pertama mereka berkahwin. Dia pernah percaya cawan itu melambangkan cinta mereka, sederhana, kuat, dan akan bertahan walau retak sedikit. Tapi kini, cawan itu hanyalah pengingat bahawa beberapa retakan tidak boleh diperbaiki. Tidak kira berapa kali engkau cuba menampalnya. Azhar tidak menceritakan semua ini dengan nada membenci. Malah, dia masih menyebut Cempaka dengan penuh hormat. Tapi setiap detail yang dia kongsikan, bunyi pintu, bau roti bakar, tatapan mata, membuat pendengar merasakan seolah-olah mereka berada di sana, menyaksikan sebuah cinta perlahan-lahan kehilangan warnanya. Dia meneguk sisa kopi yang sudah sejuk, kemudian memandang jauh keluar jendela. Orang selalu nampak kita bergelak ketawa di luar. Mereka tak tahu apa yang berlaku bila pintu rumah tertutup. Saya diam terlalu lama, tapi akhirnya diam itu membuat saya hilang diri sendiri. Dan di saat itu, kau boleh merasakan, walaupun dia duduk di hadapanmu di sebuah kafe kecil dengan hujan yang masih turun di luar, jiwanya masih terikat di rumah itu. Rumah yang penuh kenangan, penuh tanda-tanda kecil, yang membentuk cerita yang akhirnya membawanya ke sini untuk bercerita. Tanpa janji bahawa kisah ini sudah sampai ke penghujungnya, Azhar memejamkan mata sejenak, seperti sedang menimbang sama ada mahu mengungkapkan lebih banyak atau kembali menutupnya rapat-rapat. Tangannya mengusap permukaan meja, menyusuri garisan kayu, seolah-olah setiap seratnya adalah memori yang berlapis-lapis. Hujan di luar semakin lebat, dan bunyinya di atap seng kafe itu seperti mengetuk-ngetuk pikiran yang cuba dia sembunyikan. Ada malam. Dia berhenti, menarik nafas panjang, yang saya sendiri tak pasti bagaimana ia bermula. Matanya terarah ke sudut ruangan, tetapi jelas sekali dia sedang melihat sesuatu yang hanya wujud di dalam kepalanya. Malam itu, dia, Cempaka, pulang lebih lewat daripada biasa. Saya tak tanya. Saya cuma duduk, menonton televisyen, tapi fikiran saya tak di situ. Dia masuk, tanpa menatap saya, dan terus ke bilik. Bunyi pintu bilik tertutup. Bunyi itu, dia tidak menghabiskan ayatnya. Saya menunggu dia menyambung, tetapi dia hanya mengangkat bahu perlahan, seperti seseorang yang tahu lebih banyak, namun memilih untuk tidak mendedahkan semuanya. Kadang, katanya kemudian, diam itu lebih selamat. Kalau saya bertanya, saya mungkin tak suka jawabannya. Ada sesuatu dalam nadanya, bukan sekadar kesedihan, tetapi keraguan. Seakan-akan di balik semua kisah penderitaan ini, ada satu rahasia yang dia sendiri belum berani menghadapinya. Dan rahasia itu, saya rasa, bukan hanya milik Cempaka. Azhar terus bercerita tentang benda-benda kecil, yang pada pandangan orang mungkin remeh, tetapi pada dirinya ibarat potongan teka-teki yang belum lengkap. Seperti bau minyak wangi yang dia tidak kenal, tercium di jaket Cempaka suatu malam,
atau deringan telefon yang segera dimatikan ketika dia mendekat. Dia tidak pernah mengkonfrontasi secara langsung. Saya fikir, kalau saya tak tahu, saya takkan sakit. Tapi ternyata, ketidaktahuan itu menyakitkan dengan cara yang berbeza, ujarnya. Dia mengingat satu hari hujan, hampir seperti hari ini, di mana mereka makan tengah hari bersama di dapur. Tidak ada pertengkaran, tidak ada senyuman. Hanya bunyi hujan di luar dan denting sudu memukul pinggan. Sesekali, Cempaka menghela nafas panjang dan Azhar yang biasanya akan bertanya, "Kenapa hanya duduk diam?" "Kadang," katanya, "saya rasa kita berdua seperti pelakon yang sudah lupa skrip, tapi masih cuba meneruskan adegan." Dia berhenti sejenak, kemudian tersenyum samar. Orang luar fikir perpisahan kita berlaku sebab satu peristiwa besar. Tapi sebenarnya, ia adalah ratusan momen kecil yang orang tak nampak. Cuma, dia menggantung kata-katanya, membiarkan saya menunggu. Ada satu perkara yang masih saya simpan. Sesuatu yang, kalau saya ceritakan sekarang, mungkin akan mengubah cara semua orang melihat dia. Dan saya tak pasti saya mahu itu berlaku. Di ruang antara kata-katanya, ada keheningan yang berat. Hening yang bukan sekadar diam, tetapi seperti lorong gelap yang membawa kepada kebenaran yang tidak siap untuk disinari. Azhar kemudian bercerita tentang satu malam, di mana dia keluar berjalan seorang diri. Dia melewati sebuah taman kecil, tempat mereka pernah duduk berbual berjam-jam pada awal percintaan. Dia ingat jelas bagaimana Cempaka pernah berkata, "Kalau suatu hari kita berpisah, saya nak awak ingat tempat ni." Malam itu, dia duduk di bangku yang sama, mendengar bunyi angin yang mengusik daun-daun kering. Dia tidak tahu sama ada kata-kata itu dulu sekadar gurauan atau sebenarnya sebuah ramalan. Saya perhatikan setiap kali dia menyebut nama Cempaka, ada perubahan halus pada wajahnya, campuran kasih, marah, dan penyesalan yang sukar dibaca. Dan meskipun dia sudah banyak mendedahkan sisi pahit perkahwinan mereka, entah kenapa saya merasakan dia masih melindungi sesuatu. Ketika saya cuba bertanya apakah dia menyesal pernah berkahwin dengannya, Azhar hanya tersenyum nipis. Menyesal? Tidak. Tapi dia berhenti lagi. Saya cuma berharap ada perkara yang saya tahu lebih awal, supaya saya boleh bersedia. Mata Azhar sedikit berkaca, namun dia cepat-cepat mengalihkan pandangan keluar jendela, memandang hujan yang belum reda. Bukan semua cerita cinta berakhir dengan pertengkaran. Ada yang berakhir dalam senyap. Senyap yang lebih memekakkan daripada jeritan. Dia meneguk sisa kopi yang kini tinggal sedikit di dasar cawan. Gerakannya perlahan, seakan-akan dia cuba menunda sesuatu, entah soalan yang mungkin saya akan tanya, atau kenangan yang sedang cuba muncul. Dan di tengah semua ini, saya mula sedar. Mungkin yang membuat kisah Azhar begitu berat, bukanlah hanya apa yang sudah berlaku, tetapi apa yang belum dia ceritakan. Sesuatu yang membuatnya duduk di sini hari ini, bercerita dengan hati-hati, seolah-olah setiap kata adalah anak tangga menuju sebuah pintu yang dia masih belum sanggup buka. Hujan di luar kian reda, tapi di dalam hati Azhar, saya tahu badai itu belum berakhir. Dan saya pun mula tertanya-tanya, adakah saya benar-benar mahu tahu apa yang ada di balik pintu itu, atau lebih baik membiarkannya terkunci untuk sekarang? Azhar termenung sejenak. Matanya yang suram memandang jauh ke arah luar jendela kafe yang berembun. Hujan yang tadi membasahi bumi sudah beransur reda, meninggalkan dingin yang menusuk kulit dan sunyi yang mendalam di dalam dada. Dalam kesunyian itu, seolah-olah setiap titik hujan yang gugur di luar adalah butiran memori yang mengalir kembali, menghidupkan kisah lama yang masih belum terurai sepenuhnya. Dia menarik nafas panjang, cuba merangka kembali setiap detik yang pernah membentuk perjalanan hidupnya bersama Cempaka Emalin Pahamin.
wanita yang pernah menjadi bintang di langit hatinya, namun kini berubah menjadi bayang-bayang yang sukar dijangkau. Kadang-kadang, bisiknya perlahan, aku tertanya-tanya, di manakah sebenarnya garis pemisah antara cinta dan sakit? Adakah aku yang salah faham, ataukah cinta itu memang berubah menjadi sesuatu yang asing? Azhar melipat tangannya di atas meja. Jari-jarinya berkerut kecil, seperti cuba memegang sesuatu yang sudah hilang. Dia mengisahkan detik-detik yang penuh misteri, rahasia yang tidak pernah diungkapkan kepada sesiapa, bahkan kepada dirinya sendiri. Malam-malam sunyi, di mana dia merasakan kehadiran yang tidak nyata, perbualan dalam diam yang hanya dia sendiri yang tahu maksudnya. Mungkin, katanya, ada sesuatu yang lebih besar dari kita, sesuatu yang tidak pernah mampu kita jangka dan hadapi. Seketika, wajahnya menunjukkan bayangan keraguan dan mungkin penyesalan yang mendalam. Aku coba mencari jawaban, tetapi setiap kali aku hampir menemui kebenaran, ia seperti kabus yang semakin tebal menutupi pandanganku. Dan aku tidak pasti adakah aku ingin terus mencari, atau membiarkan semuanya tetap tersimpan dalam rahasia. Dia teringat pada masa-masa di mana mereka masih duduk bersama di ruang tamu yang sederhana, berbual tentang impian dan masa depan tanpa ada rasa curiga dan sakit hati. Namun kini, semua itu tinggal kenangan yang membekukan jiwa, seperti lukisan yang mulai pudar warnanya. Kita pernah berjanji untuk saling memahami, namun akhirnya aku yang harus menanggung kesunyian ini seorang diri, katanya, suaranya serak. Azhar menoleh ke arah cawan kopi, yang kini hampir kosong, membayangkan aroma dan rasa yang dulu menghangatkan pagi mereka berdua. Namun, kini kopi itu hanyalah pengingat betapa hidup kadang pahit, dan betapa dia terperangkap dalam kisah yang tidak berujung. Aku sering bertanya, apakah aku masih menjadi lelaki yang dia cintai? Ataukah aku sudah menjadi orang asing dalam rumah yang sama? Dia menyentuh medali kecil yang tergantung di lehernya, hadiah terakhir dari Cempaka, yang dulu penuh makna, kini seolah pemberat yang mengikat hati. Setiap detik aku mendengar bisikan itu, aku merasa seperti tenggelam dalam lautan tanpa pantai, ujar Azhar. Suaranya bergetar, tetapi tetap tegar. Dia menatap jauh ke depan, seperti mencari sesuatu yang tak kelihatan. Suatu jawaban yang mungkin tidak pernah datang. Mungkin kisah kami tidak pernah benar-benar selesai. Mungkin ia akan terus berputar di dalam ruang dan waktu, tanpa titik noktah yang pasti. Dalam keheningan itu, Azhar seperti menyadari sesuatu yang lebih besar, bahwa kadang-kadang hidup bukan soal mencari penjelasan, tetapi menerima ketidaktahuan sebagai sebahagian dari perjalanan. Bahwa ada luka yang terlalu dalam untuk disembuhkan dengan kata-kata, dan ada rahasia yang lebih baik dibiarkan tersembunyi dalam diam. Dia menghembuskan nafas terakhir dari bibirnya, perlahan dan penuh rasa penat, meninggalkan ruang yang sunyi dan penuh teka-teki. Tatapannya yang dulu penuh harapan, kini beralih menjadi renungan yang tidak terjawab. Sebuah permulaan tanpa penutup. Sebuah cerita yang berjalan di ambang bayang-bayang. Dan disinilah, di persimpangan antara masa lalu yang berderai dan masa depan yang samar, Azhar berdiri dengan segala kekeliruan dan luka yang belum sembuh, membiarkan kisahnya mengalir bebas ke dalam ruang kosong, meninggalkan pembaca dengan satu pertanyaan besar yang menggantung di udara. Apa sebenarnya yang tersembunyi di balik senyuman dan keheningan itu? Adakah jawabannya akan muncul suatu hari nanti, atau selamanya hanya menjadi misteri yang menunggu untuk diungkap? Dalam dunia yang penuh dengan cerita-cerita yang berakhir dengan jelas, mungkin ada yang lebih indah dalam ketidakpastian. Dan begitulah kisah Azhar Sulaiman dan Cempaka Emalin Pahamin tetap menjadi bayang-bayang yang mengintai, meninggalkan ruang untuk kita semua merenung, merasakan, dan bertanya tentang cinta, tentang kehilangan, dan tentang rahasia yang terkadang terlalu dalam untuk dipecahkan.